Joto no hor kaham, tini no bang salai khnalai ni choungmo le inductive Bible study method ni kaukma no se salai khnalai ni choung ou. Hing khe bo inductive Bible study method hingmo le kma no hing mi klái sing khe, tini yo Bible pore thing yo niyom achar tong ou, abo dei khe ye Bible ni poremung, brekhe ye chung pore nai hingmo ni kaukma se bo khe. Inductive hingmo khe rule sei, abo dei khe, tini yo principle, rule tongmo ni baoh panda wo Bible no chung laga mani khe pore ya mani khe, Bible no chung brekhe pore nai abo ni rule no details khe ye samo ni kaukma sei. Phai di hing khe abo no chung nai ye naigra na. Hing khe poilama wo chung si ya naima sing khe, bo Bible no chung kaham khe pore ni choung mi sing khe, poila wo chung si ya naima khe observation, poila wo phaimo khe. Hing khe observation hingmo le kma no hing ya klái abo no chung nai nai. Khe bo khe khasa khe nai ye naimo no se observation hing yag ou. Khe chung Bible pore phuh rao wo Bible rao no khasa khe chung kma no pore tong abo dei rao no naimo no se observation hing yagphi ou. Hing khe chung pore nai, bo observation hingmo khe nung poremo Bible mtang le tma no so sa mi klái abo no khasa khe observe khe ye nai naimo se. Bible ni kau no khroh khe interpret khe ni khe bo observation khemo no poila wo nang ou, aini sao. Boro chung si ya naima sing khe, tini yo nung Bible pore phuh wo nung kma no pore tong mi abo no khasa khe nung nai ye naimo se. Bo Bible ba ang no kma so sa mi hing ye, abo dei khe observe khe ye khasa khe naisuh nai ye pore ye tikna khe pore ye naimo no se observation hing yag ou. Aro mi chung Bible chung pore sing khe, chung Bible ni rule, Bible no kaham khe chung mche naima ni baoh panda wo chung step follow chung khe naima sing khe, poila wo chung nangmo khe observation. Abo khe chung Bible no tikna khe chung mtui mtang no pore tong abo no tikna khe nai ye observe khe ye poremo no khe observation poilama wo khe phaiphi ou. Hing khe somoi gbangma wo se chung Bible le pore ou, arpho pao ye thanng ou. Nung tma no pore abo no pho si ya ong ye thanng ou. Abo ni reason le tma hing khe, bkha bai pore yama ni, mkoih bai mang poremo ni baoh ye sei. Buktui Bible mtang no pore tong mi abo no pho srai khe si ya ongmo ni baoh ye sei, aini sa ye khnari ou. Boro si ya naima sing khe, tini yo chung Bible rao le pore ou, arpho chung buktui mtang no pore tong mi, abo dei khe tikna khe chung mai ya ong ye thanngmo, ang khe sraha 5 minute, 10 minute tong khe chung pao ye thanngmo rao ongphi ou. Are ong mi chung si ya naima le, tini yo chung Bible rao pore sing khe pao ya khe kaham khe tongnai sing khe observation chung khemo nang ou. Bodei khe chung observe khe ye, tikna khe Bible mtang rao no nai ye, bo passage rao, bo mtang rao le kma sa mi abo dei rao no chung nai ye pore ya ongmo ni baoh panda se chung pao ye thanng ou, are sa ou. Are baoh panda chung Bible no chung kaham khe pore naima ni baoh panda rule keha chung poilama follow khe naima le observation chung khe nai nangmo ni kaukma no, bo study method, inductive Bible study method chung no phrungphi ou. Hing khe Bible bodei khe ongmo ni baoh ye, Bible pore phuh wo poila nangmo le observation khemo no nang ou, are sa ou. Boro chung si ya naima sing khe, chung Bible no kaham khe mchi ni choung mi sing khe poila wo chung nangmo le bo observation khemo no chung nang ou. Chung Bible mtang rao no pore phuh wo tikna khe nai ye naimo, bo passage rao le kma chung no sa mi abo dei rao no tikna khe naimo nangmo ni kaukma no bo inductive Bible study method chung no phrungphi ou. Hing khe second khe chung nai nai, abo khe interpretation. Interpretation hingmo sing khe kau tuikhlaimo se. Tini yo chung Bible mtang rao pore ye abo dei khe chung khe khe abo no chung kau tuikhlai ou, bo ba kma no so sa mklái sto hing ye chung naimo no se interpretation le hing yagphi ou. Abo ni ortho meaning no rtuh ye naimo. Ang khe chung pore nai, bo interpretation khe nung poremo Bible mtang no abo ni ortho so le tma klái abo no nai ye naimo se. Ro srai khe chung no sa ou. Tini yo nung Bible rao pore sing khe, tini yo bo Bible ba kma so chung no sa mi klái, kma no so naisuh ye sa mi klái, abo dei rao no chung mchi ni naimo rao, abo jama no se interpretation hing ye saphi ou. Are mi chung Bible pore khe, bo step by step mo no chung follow khe nai nang ou, chung abo ong khe se Bible no kaham khe mchi nai hing ye chung no inductive Bible study method chung no phrungphi ou. Bible mtang no thik khe kau tuikhlai yag nai ong sing khe, skang poila nangmo le observation se nang ou. Abo dei no Bible ni ortho akhe meaning no pho srai khe thik khe interpretation khe phi mai ou. Boro chung no samo le kma hing sa mi sing khe, tini yo chung poila wo nangmo le observation nang ou. Abo dei khe chung khasa khe naisuh nai ye passage no nai mi sing khe se chung interpretation, abo ni ortho, abo Bible chung no kma sa mi klái, abo ni ortho no pho chung rtuh ye mai nai, abo ong khe se. Abo dei khe chung observation khe nai nangmo ni kautma no sa ou, abo khe se chung interpretation rao pho, Bible chung no kma sa abo dei srai srai khe chung abo ni ortho no rtuh ye mai nai hing ye saphi ou. Nung se tikna khe observe khe ya mani Bible no interpretation khe ni choung mi ong khe, abo Bible kma sa mi klái, abo dei khe mainang ya mani, mainang ya ong ye thanngnai sei, are sa ou. Tini yo nung se tikna ong ya ong mi sing khe, observe khe ya ong mi sing khe, Bible kma chung no sa ni choung mi klái, abo rao no mainang ya mani, tre juda nung mainang thai na se, are chung no sa ye khnari ou. Aro mo panda wo chung observe khe nai bari khe nangmo ni kautma, interpretation khe ya khosning skang wo chung no sa ou. Aro mi chung abo dei khe observe khe khe je Bible ni ortho, abo passage, abo mtang ni ortho no chung srai khe meaning no chung simai nai, are sa ou. Nini interpretation rao le nung choungmo dei akhe tre being samo no khnamo dei se ong ye thanng nai. Isor ni kautma no sa mi klái, abo bai le kchama se ong ye thanng nai, are sa ou. Boro chung si ya naima sing khe, tini yo chung se observe khemo kroi sing khe, chung interpretation khe phuh wo, Isor ni kau no chung tuikhlai phuh wo, abo mtang rao no chung mchi phuh wo, tre being samo kau rao, khnamo rao, abo dei rao khe chung tuikhlai thanng nai, hing khe saoh choungmo dei khe chung tuikhlai nai, abo kauthai rao no chung Isor kma sa ni choung klái, Bible so chung no sa ni choungmo le kma klái, abo rao no chung si ya ong ye abo kchalma khe chung kaohlai ye thanng nai, are sa ou. Aro mo panda chung Bible step by step khe chung follow khe naima le poila khe observation, abo ni pai khe interpretation, abo dei khe chung Bible pore phuh wo bo no step chung follow khe naima ni rule chung no sa ye khnari ou. Hing khe kethamma wo chung nai nai application, application, third khe, hing khe application hingmo ni ortho khe apply khemo no se hing yag ou. Abo dei khe chung jeba manoi maimo, kmangmo abo dei rao wo chung mai mi sing khe chung chini life wo apply khemo ni kautma no se application hing yagphi ou. Hing khe boro wo chung nai nai, bo application khe, nung poremo Bible mtang no brekhe sole aini life wo apply khe phi mai, abo no nai ye naimo se. Boro chung si ya naima sing khe, nung observe pho khe nai ha Bible mtang no, interpretation pho nung khe ha, bo le bo khe samsi, bo khe samsi nung sa ha, abo ni paimo ni yakgo sing khe nung application wo thanng nai, abo khe kmai sing khe, bo Bible mtang ang kma sole khe mai, kma brekhe sole apply khe phi mai ni life wo bo Bible mtang, bodei khe ye samo ni kautma rao no hing ye apply khemo no se saphi ou. Nung se abo Bible mtang ni ortho ba meaning no mchi ye thanng mi ong khe, nung tma khe nai nang, abo no srai khe si ye lamai nai. Abo mang se thaoh ya, Isor ni kau se brouh no slái ri ou. Boro chung si ya naima sing khe, tini yo chung Bible no chung srai khe mchi mi sing khe, abo dei khe bini meaning rao, ortho rao no chung mchi mi sing khe, abo passage rao no srai srai khe ye, Bible le bo chung no bodei khe sam sei, Isor chung no bodei khe sam sei, nung srai srai khe sipaimo ni yakgo sing khe, nung abo Bible mtang no nini life wo apply khe naima ni baoh panda pho nung agare ya, khaukchui ya ong nai sei. Aro baoh panda mangmi khe nung srai khe simo ni baoh panda wo, bo Bible le ang no bodei khe, bodei khe phrung ou, bodei khe se sa ou, nung simo ni baoh panda wo apply khe naima ni baoh panda pho nini baoh pho kláima ong nai hing ye sa ou. Aro baoh panda tini nrao bai khe ye bo inductive Bible study method ni kautma rao no salaimo le bo suh no, khe nrao joto no khakchang ha bo video no nrao naimo ni baoh panda wo.